Dans les vastes plaines ocres qui s'étendaient à perte de vue, baignées par le soleil ardent du Togo, régnait un lion nommé Aslan. Son rugissement, autrefois vibrant et empli de fierté, ne résonnait plus qu'en un murmure las. Ses yeux ambrés, jadis étincelants de la fougue de la jeunesse et de la sagesse de son règne, portèrent désormais le poids d'une tristesse profonde. Aslan n'avait pas toujours été ainsi. Il se souvenait d'une époque où sa crinière, d'un roux flamboyant, se dressait fièrement au vent, où chaque matin était une promesse de nouvelles chasses et de jeux avec sa compagne, vive Zira et leur jeune lionceau. Leur royaume était paisible, les proies abondantes, et l'écho des rires de ses petits emplissait la savane d'une mélodie joyeuse. Mais le destin aussi impitoyable que le soleil de midi avait frappé. Une terrible sécheresse s'était abattue sur la terre. Les rivières avaient tari, l'herbe avait jauni et les troupeaux avaient fui vers des contrées lointaines. Aslan avait lutté avec acharnement, guidant son clan à travers les épreuves, cherchant sans relâche la moindre source d'eau, la plus maigre des proies. Un jour funeste, alors qu'il menait une chasse désespérée, un feu de brousse, attisé par des vents violents, avait surgi. Dans la confusion et la panique, Zira et l'un de leurs lionceaux avaient été piégés par les flammes. Aslan avait tout tenté pour les sauver, bravant les langues de feu, mais la chaleur intense l'avait repoussé, impuissant à les arracher à leur terrible sort. La perte avait déchiré son cœur. La savane, autrefois son royaume de joie, était devenue un lieu de souvenirs douloureux. La faim persistait, la tristesse l'envahissait à chaque lever et coucher de soleil. Les autres lions de la troupe, voyant leur roi abattu, commençaient à perdre espoir. Les jeunes ne connaissaient plus les jeux insouciants. Leur mère les serrait contre elles, inquiète pour l'avenir. Aslan continuait de régner car le devoir l'y obligeait. Mais son cœur n'y était plus. Il errait souvent seul, le regard perdu au loin, revoyant sans cesse l'image de Zira et de son petit pris dans les flammes. Le poids de la responsabilité, allié à la douleur de la perte, l'avait consumé de l'intérieur. Il était un roi fatigué, non pas par les batailles ou les années, mais par le fardeau d'un chagrin trop lourd à porter, dans une terre qui semblait avoir oublié la générosité. Il régnait sur un royaume affamé et désespéré, portant seul le deuil de sa famille perdue et l'amertume d'un avenir incertain.